Ҳабзиоума, зҳаҭыр зқәу ҳақәыԥшцәа? Минуҭқәак рыла иааиуеит сҩызцәа, урҭ ахаа ахьырҭәуаз имҩахыҵит. Маӡала ишәасҳәап, урҭ ахаа-мыхаа бзиа ирбоит. Мап, саҭамыз, ииашаӡамкәан исҳәеит, урҭ даара бзиа ирбоит. Аха ус сҳәеит ҳәа, изымбода бзиа? Абар иахьа сҩызцәа, шәырԥыл, Самиреи Маилеи! Абзиара шәымаз! Аефираҿ шәгәы зырлахҿыхуа! Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара! Ақәыԥш астудиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Самира Ҳарчлааԥҳа, Маила Адлеиԥҳа, Сариа Лагәлааԥҳа. Сара иҵегь сшымҩахыҵуаз ажәа рысҭахьан ҳахәаԥшцәа. Смаар сгәы иаауеит, аиаша шәасҳәап, исгәаԥхеит. Саргьы исгәаԥхеит. Самиреи Маилеи шәзы азҵаара маҷқәа сырхиеит. Азҵаарақәа? Урҭ рҭакқәа ҟаҳҵароума? Маилеи, Самиреи, нас ишԥа, азҵаара ыҟазар, аҭак ҟашәҵароуп. Шәҭакқәа рыла ҳҩызцәа еилыркаауеит, еиҳа ишәгәаԥхо шәҟазшьа зеиԥшроу. Нас балага! Ателербага ма аҭел иалыбхуеи? Аҭел, ҳәарада! Агәылшьапи атәыҩазаҵәи рҟынтәи иалыбхуеи? Атәыҩазаҵә! Еиҳа ибгәаԥхо аԥшшәы? Аиқәаҵәа? Мап, адәықәрымшшәы. Избан? Исгәаԥхоит. Ацгәы акәу, ала акәу еиӷьыбшьо? Алагьы, ацыгәгьы. Акинои ашәҟәыԥхьареи? Ашәҟәыԥхьарагьы акиногьы бзиа еицызбоит. Санду ишсалҳәо еиԥш, аҟәыбҷақәа, шәара! Сҩызцәа, иахьа шәареи сареи иаҳуалуп ҳахәаԥшҩы игәы мырҿыхькәа, дырлахҿыхны игәалаҟазара ашьҭыхра. Уи ҳара иҳалшоит. Амала, Сариа, иҟаҵатәуи? Икәашатәызар уажәыҵәҟьа? Мап, мап, Самира, адырраҭара амҩаԥгароуп иаҭаху. Сара издыруеит ргәалаҟазаара шцысхуа. Сара сеиԥш ашоколад рфар, игәырӷьаҵәа иааҟалоит. Маила, ашоколад ма аха-мыха зегьы ирзеиӷьӡам. Сара издыруеит иҟаҵатәу. Ажәа лаҳҭап Иаса Ҭрышԥҳа, уи ҳастудиа ахь дымҩахыҵит. Лара иҳазлырхиеит ауаҩы излеиӷьу аха-мыха, насгьы излеиԥырхагоу иазку ажәабжь. Абзиара шәымаз, сара Иалса соуп. Зегьы ибзианы иаҳдыруеит шаҟа иуадаҩу ашоколад ма аха-мыха мап рыцәкра. Нас закә мчузеи абас аха ҳадызҵало? Ари азҵаара сара еилыскаарц сашьҭалеит. Аҵарауаа ишышьақәдырӷәӷәо ала, ашьақар ахаара азгәышьра, инстинкт аҳасабала, ҳанинахыс ҳцәа-ҳжьы иалазаап, ихадоу аҭыԥгьы ааннакылоит. Аеволиуциа иабзоураны ауаҩы еиҳа-еиҳа дыҿиацыԥхьаӡа ашьақар, аџьықыш, ахәша зда ԥсыхәа имам ракәны иҟалеит. Нас иҭахума ауаҩы ашьақар? Џьара хаак анаҳфо, ажьшьақар, глиукоз ҳәа ззырҳәо, ҳкьатеиқәа рыбзоурала ҳшьа иалалоит. Ҳшьа, ҳцәеижь зегьы ирыхьнагӡоит. Ажьшьақар ҳахшыҩ ибзианы аус аурц зда ыҟам ауп. Шә-миллиардк иҟоу анервқәа рклеткақәа иара ада ԥсыхәа рымамзаап. Аха аҵара уадаҩуп, аха ишьақәдыргылеит, ахаа агьама акәым, уи иахылҵуа афҩыгьы ахшыҩ еиӷьны аус анаруазаап. Имариам аизыҟазаашьа. Абас азаҳәар ҳалшоит ашьақари ҳареи иҳахҭысу азы. Ҳаниуа иҳациуа ахаа абзиабара ҳҟанаҵеит, ахаа афаҩцәаны. Ҳшыԥшқацәаз ахаа афҩы зегьы иреиӷьаҳшьон. Насгьы ахәыҷқәа ахаа еиҳа ишырҭаху, адуцәа раасҭа ашьақәырӷәӷәара аҭахӡам. Уи зегь еицаҳдыруа жәабжьуп. Иахьа ипроблемахаз ашьақарҵәҟьа уадаҩрыда ауаҩы имԥыхьашәо иҟоуп. Уи иабзоуроуп иԥсылацәахаз ауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз. Убри азы аҳақьымцәа аҭаацәа ирабжьаргоит, ахаа ианыԥшқацәоу зынӡа агьама дыдмырбарц, ахаа иамышьцыларц азы. Ахаа рацәа ҳафатә иалаҳгалар, ҳгәабзиара иазеицәоуп. Ахаа ҳгәалаҟазаара арбзиоит, иарҿиоит, серотонин ҳәа изышьҭоу. Аха даара иацклаԥшны, ишәаны, изаны ифалатәуп. Ахаа шаҳфалак, насыԥла ҳцәеижь шгәылҭәаауа анаҳнырлак, ашоколад, ахаа-мыхаа, акы аанмыжькәа афара ҳалагоит. Убысҟан ауп ашәарҭара анцәырҵуа, ашьақар, аинсулин ҳаранакуеит. Уи ачымазарахь ахы цәырнагар алшоит. Ирацәацәоуп анырҳәа, уи шаҟа ыҟои? Издыруада, шаҟа афара ҟало ма иҟамло? Ауаҩы иифо аҟынтәи акалориақәа зегьы еизганы аха-мыха 10% еиҳамзар акәзаап. Мышкахьы 70 грамм еиҳамзароуп. Арҭ аҵарауаа ирҳәо сара исгәаԥхом. Сара сакәым, шәаргьы ишәгәамԥхазар ҟалап. Излаҳачҳауеи аха ымфакәа? Аха уи ҳгәабзиара ахьчаразы иаҭахуп. Сара ишәасҳәоит, ирацәамкәа иақәнагоу аха-мыха гьамала ишәфааит. Иалса иаҳзеиҭалҳәаз анаҩс сара сазхәыцит, аха митәык аҽадцалар шаҭахым. Сара уи азҵаара сазхәыцхьеит. Даара ианысҭаххалак ауп аха анысфо. Уигьы маҷны. Сара уажәы ҳаицәажәара даҽа темак ахь ииазгар сҭахуп. Уи закәи? Изакә жәабжьузеи? Ҳастудиа иалахәу Иалса Занҭариаԥҳа аефир азлырхиеит анҵамҭа. Шәааи, ҳалзыӡырҩып. Ажәа бымоуп, Иалса. Ҳабзыӡырҩуеит. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, иахьа сара срылацәажәоит аԥсуа шәақәа. Иҟоуп ажәа, нас ашәа. Ажәа сшахәу арԥшразы зда ԥсыхәа сымам ауп, аха ашәа, изласыхәозеи ашәа? Уи зны сгәы иҭагьежьуеит, зны схы иҭыҵӡом, ҭԥаахны сҽанаҳәоит. Сара иахьа зыӡбахә сымоу жәлар рашәаҳәароуп. Схәыҷы какаӡа еилазыргыло, жәҩанахь зырԥыруа, сылаӷырӡ хазыржыло, сбызшәа аԥсшәа, абеиарақәа зегьы зныԥшуа ашәа. Сара сзын аԥсуа ашәа даара акраҵанакуеит. Аԥсуа ашәа, иаҳҳәап, амилаҭ хаҿра аазырԥшуа ашәа, акәашара, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа, абри зегьы ҳара ҳмилаҭ хаҿра аазырԥшуоуп. Уаанӡа убыс иҟан ҳаныхәыҷқәаз. Аҭаацәарақәа рҟны ахшара рацәа зегьы ирыман усҟан. Ашәа ахьырымҳәоз ҭаацәарак ыҟаӡамызт. Избанзар, уаха ианааилатәалакгьы, ма ан, ма аб ашәа аацәыригон, ахәыҷқәа нас иацдырӷызлон. Са исгәалашәоит, ҳаныхәыҷқәаз ҳгәыла хаҵа аԥхьарца иара ихала иҟаиҵон, нас иара иаирҳәон, ишиманшәалаз иаирҳәон, убри нас ашәа ациҳәон. Ҳара ҳаҩнаҭаҟынгьы сара саб ибжьы бзиан. Асасцәа иман данааилак, иҩызцәагьы, аишәа иахьахатәоу, уаха шаанӡа ажәабжьқәа рымҳәози, аха ашәа, зегь раԥхьа иҟан аԥсуа жәлар рашәақәа. Абри ирҳәон шьшьыҳәа рбжьы ныҵакны, аӡәы ахапа аацәыригон, егьырҭ иацдырӷызон. Аепикатә, афырхаҵаратә, абзазаратә, алафтә, абзиабаратә, зегьы мчы ссирк рымоуп, урҭәырҭуеит, урҟәаҭоит. Аԥсуа шәақәа аԥсуа жәлар рыҩныҵҟа даараӡа акраҵанакуеит. Сшыхәыҷыз аахыс асцена бзиа збон, аҵара сҵоит ахԥатәи акурс, Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар театраҿгьы, иара убасгьы сҽазыҟасҵоит Аԥсны жәлар рартистка лҿы, Роза Чамагәа лҿы. Исҵахьоу маҷӡам. Аԥсуа шәақәа ирацәаны даараӡа исаҳахьеит. Иаҳҳәап, алашара андырцәалак, сабду, уи хәылбыҽхалоуп ианаало, сабду ачамгәыр кны, ауаџьаҟ аԥхьаҵәҟьа арҳәара далагон. Сара убыс исҭаххеит ачамгәыр аҿы ахәмарра. Аԥсуа шәақәа рҿы даараӡа исгәаԥхоит абжьы рацәа ахьеилоу. Убри убыс сгәаҵанӡа инанагоит, сгәы иҭыххуа иҭоуп. Егьырҭ ашәақәагьы бзиа избоит, аха аԥсуа шәақәа сгәаҵаҿы инхоит. Зынӡа саныхәыҷыз аахыс ашәа сааигәа иҟан. Уа исгәалашәоит саныӡӷабыз, агама рдуан Сандуи сабдуи рахь сасра сцара аус ауеит сгәахәуеит. Лассы-лассы асасцәа рыла иҩынҭәааз аҭаацәара барақьаҭ иҩныҩуан ашәаҳәаҩ. Зны ахәрашәа, зны ахрашәа, насгьы аҭацаагарашәа. Еиҳа-еиҳа изыхҟьазаалак ашәа маҷны иҳәо иалагеит. Ашәа акәын ҳара ԥсҭазаарас иҳамаз. Аҽага ҳкума, нас усҟан аҽага акрыҟан, аҭаҭын ыҟан, аџьықәреи ыҟан. Аҽага ахьаҳкугьы аҽага ашәа ҳҳәон. Ачарақәа ахьыҟоугьы ашәада ачара ыҟаӡамызт усҟан. Акәашара, ашәаҳәара зегьы ыҟазар акәын, изырԥшӡоз, ачара зырԥшӡоз ашәа, ажәлар рашәақәа. Ҳазҭагылоу аамҭа аҟны убас иҟалеит, ашәа агьама амамшәа иҟалеит. Иҟоуп, ашколқәа, амузыкатә школқәа рацәаны иҟоуп. Нас абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ахьдырҳәо иҟоуп ашколқәа, аха убарҭ рҟынтәи сара избо маҷхеит. Ма сара исызгәамҭоу, мамзар иара ыҟаму сыздыруам, аха иҟазароуп. Схәыҷны нахыс аԥсуа инструментқәа сҵар сҭахын, ачамгәыр, аԥхьарца, ахымаа. Хаангьы сызҵоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, аха раԥхьаӡа акәны аҭаацәараҿы иуларааӡароуп. Уазыӡырҩыр аԥсуа шәа угәамԥхаӡакәа уҟаӡам, избанзар алирикатә шәақәа роума, убас ажәақәа ыҟоуп угәы шьҭызхуа. Иаҭаху аԥсуа аҿар рылааӡароуп аԥсуа ашәақәа, уаҳа акгьы. Сара абри абзиабара искыз ашәа аԥсуа шәақәа рҟны абри 10-ҩык иргәыдысырԥхар, нас даргьы даҽа 10-ҩык, дара убас, убас маҷ-маҷ аԥсуа шәақәа еиҳагьы мода шьҭырхуеит, еиҳагьы ԥхьаҟа ҳцоит. Сара Асиаҭ сыхьӡуп, Хапаҵ сыжәлоуп, сара саб дрепатриант. Аԥсны аибашьра ианалага, иара Ҭырқәтәылантәи иҩызцәа иманы абрахь дааит, деибашьит. Аԥсуа ашәақәа сара сҭаацәаратә агәыбылра скит, зны сашьа ачамгәыр иҭаххан, иара Ҭырқәтәыла даан уи аамҭазы, сабгьы уи ачамгәыр џьара иааихәаны аҩны иҳаман, ашәа сҳәозшәа ак ҟасҵон, бзиа избеит. Аԥсуа ашәақәа саргьы сазыӡырҩуан, еснагь ашәа сҳәон. Аԥхьа санааи, ачамгәыр аныск, иаҳа ашәа сҳәарц сҭаххеит. Ҳанацәа ачамгәырқәа ҳзаархәан, убри ашьҭахь схала сыхәмаруан, аԥхьа Роза Расим-иԥҳа ислырбон ишаҵатәыз, нас ашәа ҳәаны убри сыхәмаруан, даараӡа исгәаԥхоит. Аԥсуа шәа зегьы бзиа ирбарц сҭахуп, бзиа ирбар, нас абри зегьы иҵӡом. Аԥсуа бызшәа мыӡырц азын еснагь ҳцәажәалароуп, иара убас аԥсы ҭазароуп аԥсуа шәа. Издыруада аԥсуа шәа аԥсуа бызшәа еиқәнархар? Аишәачара зырлахҿыхуаз ашәа, ауаа ргәы зырхаҵоз, иахьа шамахамзар асценаҟноуп иахьаҳԥыло. Сара игәхьаазгоит инеилагыланы ирҳәоз ашәақәа. Урҭ даараӡа иссирын. Џьара ирҳәозаргьы ҟалап макьана. Ҳара аԥсуа жәлар ианакәызаалак абаҩхатәра ду ҳалан. Иахьа аӡәы хапак аацәыригар ашырҳәа зегьы еицдырӷызуан, убас иҟан ашәа. Сара абыржәгьы уашьҭангьы, сара схәыҷра, схы здыруа санааҟала нахыс, абри нас аҩнаҭа избаз, исаҳаз, нас ашкол аҟны, уаҟа нас ашәаҳәара ҳзырҵоз Ҳалуашь Закан ҳәа дыҟан, аоператә шәаҳәаҩ бзиак, убри ҳара ахор ҳаирҟаҵон, нас Гәынба Едик ҳәа дыҟан. Убарҭ убриаҟара иаҳгәадырԥхон ашәаҳәара. Уажәгьы убас иргәаԥхартә еиԥш иҟазароуп. Иҟазароуп ашколқәа рҟынгьы ашәа ддырҵозароуп. Нас ҳара ҳажәлар рашәақәа раҟара ихаау арбан, иԥшӡоу арбану? Ҳаԥсуа шәақәа убриаҟара ибеиоуп. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны ирҳәоит ахәрашәа, ахрашәа. Убарҭқәа рызегь мыӡроуп. Ҳара ҳҟны ҳбызшәа шмыӡуа агәра ганы сыҟоуп сара ҳашәақәа анмыӡлак. Ҳашәақәа аныӡ нахыс, ашәеи ажәеи еицызароуп. Ахәыҷы иара ихатәы бызшәа шиаҳауа еиԥш, иара иашәақәагьы иаҳауазароуп. Убри мыӡырц азыҳәаны ашколқәа рҟны, зегь раԥхьа иргыланы ашколқәа рҟны иҟазароуп ашәа дзырҵо аԥсуа шәақәа. Сара исҭаху ҳаԥсуа шәақәа зегьы еиҳа ирацәаны ирҳәалароуп. Исҭахуп ҳара аҿаргьы уи ҳацхраарц. Имодаҳтәыроуп ҳашәақәа. Сыԥсеиԥш бзиа избо ашәаҳәара. Иалсыз Анҭариаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала Ақәыԥшра астудиа Time азы. Меила, Самира, шәара шәышԥарзыҟоу аԥстәқәа? Шәара, ҳахәаԥшцәа, бзиа ижәбома алақәа? Ала ауаҩы ҩызара изызуа бзиа избоит даара. Сара ацықәагьы алақәагьы даара исҭахуп. Ус акәзар, сгәы иаанагоит, ҳҩызцәа Викториа Кәыҵниаԥҳаи Аннеи Омари Коӷониа алақәа ирызкны иҟарҵаз анҵамҭа шәгәаԥхоит ҳәа. Сариа, хымԥада иаҳгәаԥхоит. Џьаргьы ииашәымган. Уажәы асиужет, ауаҩы иҩызара ныҟәызго бзиа дызбо, чарҳәара изызымуа, ала ссирқәа ирызку анҵамҭа. Ҳахәаԥшып. Абзиара шәымаз, дыҟоума ауаҩы алақәа згәамԥхо? Абзиара шәымаз, иҟоума ауаа алақәа бзиа изымбо? Ҳара иаҳҭахуп алақәа ауаҩы иԥсҭазаараҿы ҭыԥс ианыркыло ҳалацәажәарц. Ижәдыруама шәара? Адунеи зегьы иқәынхо ауаа 40% рҟынӡа алақәа рзанызаап. Ауаҩы алеи реиҩызара ашьҭаҵа улоуп, даара акрахыҵуеит. Урҭ шеиҩызцәахазгьы ҳара ҳгәы азыҩуеит. Амала ҳаӡбахә иҳәар ҳалшоит, ала гәрагарылеи бзиабарылеи ауаҩы иааигәа иҟоуижьҭеи акыр зқьышықәса шҵуа. Аиеи, ииашаны ишәаҳаит, акыр зқьышықәса ҵуеит. Ауаҩы иааигәа ала шыҟаз шьақәдырӷәӷәоит аҵарауаа имҩаԥыргоз аԥшаарақәа. Раԥхьатәи ауаҩы иҭыԥ ҳәа иалыркааз аҟны, ааигәа алақәа рыбаҩқәа ԥшаан. Амала алақәа зхылҵыз абгақәа роуп. Нас ишԥаҟалеи шәгәанала, абгақәа лахааит? Аиаша шәасҳәап, зны-зынла уи агәрагара анызцәуадаҩгьы ыҟоуп. Иагьа ус акәзаргьы ишьақәыргылоуп алақәа абгақәа ишырхылҵшьҭроу. Ажәытәӡа ауаҩы ифатә аԥшааразы акыр ауадаҩрақәа анизцәырҵуаз, хымԥада дшәарыцон. Агыгшәыгқәагьы убасҵәҟьа ирцәуадаҩын аԥсҭазаара. Убри аҟнытә ауаҩы иааигәа дахьышәарыцоз ибнашәон, џьара акы иҽынхар ирфон. Ус-ус еиҳа изааигәахо иалагеит, иаҳа имшәоз ма еиҳа амла иакуаз. Ауаҩык мырҵәыгас дахәаԥшит, нас хәыҷы-хәыҷла ауаҩы ишьцылеит. Ты из дикого леса, дикая тварь. Чего тебе надобно? Скажи мне, о враг мой, жена врага моего, что это пахнет так нежно среди этих диких лесов? Враг мой, жена врага моего, брось мне другую, такую же кость. Если ты будешь стеречь по ночам нашу пещеру и поможешь моему мужчине ходить за добычей, я дам тебе столько костей, сколько тебе будет надобно. О, мой друг, жена моего друга, я готов помогать твоему мужчине охотиться. Я буду стеречь по ночам вашу пещеру. А что здесь делает дикий пёс? Его имя уже не дикий пёс, а первый друг. И он нам будет другом навеки. Когда пойдёшь на охоту, кликни его с собой. Ищи. Нас ҭыԥс ианнакылои ала ауаҩы иԥсҭазаараҿы? Алеи ауаҩи еиҩызцәа бзиақәоуп. Ала ауаҩы бзиа дбаны ишалшо имаҵ ауеит. Уаха шаанӡа имыцәаӡакәа аҩны агәара ахьчоит. Уи ацынхәрас акгьы иаҳәаӡом. Аԥхьан данауа ҳәа ала ҭраа иԥшуп. Аха ауаҩы уи ала аԥсҭазаара ирманшәалоит, дахылаԥшуеит, акриҿеиҵоит, иныҟәигоит. Шәара ижәдыруама ауаҩы еиԥш алақәагьы ишырдыруа агәырӷьашьа, аҵәыуашьа, аччашьа? Урҭ анырччо сара издыруеит, рҵыхәа аршәара иалагоит. Алақәа ргәылҵәҟьоу бзиоуп, идурбаз иаразнак ирныркылоит. Иҟоуп алақәа зхылҵшьҭра ҳараку. Ахьчара иазку, ашәарыцара иазку, ауаа реиқәырхара иазку. Иҟоуп аҽырбареи аԥшӡареи рзымацара ианырҵо алақәа. Иахьа ҳара ҳрылацәажәоит алақәа. Аиеи, сҩызцәа, алақәа. Бзиа ижәбала ауаҩы иҩызара ныҟәызго алақәа. Иԥшӡақәоу. Иццақәоу. Алақәа. Вика Кәыҵниаԥҳа. Ана Кәыханиаԥҳа. Омар Кәыханиа. Эльдар Дамиров. Ҷыдала ақәыԥшра студиа Time азы. Иҭабуп асиужет бзиа ахьыҟашәҵаз. Сара абыржәы схахьы иааит, насыԥ рымоуп алақәа аԥшәма дызмоу. Аха иҟами икарыжьыз, иҭынхадахаз алақәагьы. Изҭахыда урҭ, ирыԥсыхәои? Иашоуп, урҭ рыла ҭраа, иҳахәарыда ҳәа инаԥшы-ааԥшуа амҩақәа ирнуп. Сара издыруеит ус иҟоу ала ҭынхадақәа рзы аԥхьарҭа ҭыԥқәа шыҟоу. Аха икарыжьыз алақәа зегьы уа иазкӡом. Уи аԥхьарҭа аҟынтәи ауаа алақәа рыцҳашьаны ианыргогьы ыҟоуп. Ааигәа сара саншьа иуласбак игеит ирыцҳашьаны. Ибзианы рызҳара иаҿуп, ус ҟазҵо рхыԥхьаӡара маҷӡам. Маила, Самира, ауаҩы инапы зку, ихлаԥшыдахаз алақәа ирызкны даҽа сиужетк еиҿаҳкаап. Уи даҽазны, Сариа. Аиеи. Сара егьа сгәы аҟазаара бжьысзаргьы, ашәаҳәабжь саҳар иаразнак слахҿыххоит. Сара ашәаҳәара бзиа избоит. Сара ашәа сҳәоит санныҟәо, ацәа саналҵуа, акласс ахь саныҩнало, санду лахь санцо. Сара есымша сгәы шәаҳәоит. Ус акәзар, арубрика «Ашәа». Уа ухьӡала сыдгьыл игоит сыбжьы, жәҩанаҿ аеҵәақәа ирыхны, са сныҳәаԥхьыӡ акуеит. Аброуп са сахьыз, абрауп иахьыҟоу сыԥсы. Саныҟоу хара, угәхьаазгоит, Аԥсынра. Уа ухьыӡ анысҳәо, сгәы ҭгәырӷьауеит, са сызхара усымбо, акалашәа сҟалеит. Аброуп са сахьыз, абрауп иахьыҟоу сыԥсы. Саныҟоу хара, угәхьаазгоит, Аԥсынра. Уара иумоуп ажәлар згәы зыбылуа. Исҭахуп аӡәыкны ҳажәлазарц ухьчара. Уара иумоуп аҵеи зызҳауа. Исҭахуп аӡәыкны ҳажәлазарц уеизҳара. Аброуп са сахьыз, абрауп иахьыҟоу сыԥсы. Саныҟоу хара, угәхьаазгоит, Аԥсынра, Аԥсынра. Аброуп са сахьыз, абрауп иахьыҟоу сыԥсы. Саныҟоу хара, угәхьаазгоит, Аԥсынра. Ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа! Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа! Абри акәын ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуит Самира Харчлааԥҳа, Маила Адлеиԥҳа, Сариа Лагәлааԥҳа. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа «Атай».